Karbi Anglong arong Harsing Rongphar adukan me rihing me chodet. Mijung Tisa Irrigation Department pen keteng alangteng amo kevangvepo aputhak KATSSA asong pen adim along an kahumri dam. Nini apharman Karbi Lun Barim aputhak KPH Taralangso along workshop ajaimek kedeng. Pini Jakhong niphai pho aningve porphai throk ra chitim apor malom pen Kuthepi Ingleng arong amekar Harsing Rongphar LP School amastor adukan me rihing me chodet ajoine hormu hortar kanohok. Lake computer lapen school ahormu hortar kadokave pangrumpet pen lakh throksi sose me rihing me chodet pusi pherangke kahumri dam ahut pen chethandun. Penang ko-an akan hok dun yang lebih sedikit kita kan. Penang tinggi tangka ini ke long lepen lo sang. Oh. Lapen do tangka kopi bak do. Lapen hormu hortar ke. Boleh lah. Kopi akan jat yang klem bom lamang senang la biha, pulang pen dang lo kaprek nang. Neli lapu hisap nika samat. Apu bang ke. Dongkamukam pen birta pangdak pon Promes Terang, News 24 Karbi Anglong. Diphu pen kehelo kilometer ingkoi sose Lang-etso Mijung Tisa along Irrigation Department pen asai kedeng out-e parjulongsi Karbi Anglong Territorial Social Security Association thihek pen KATSSA hamphang asong atum an adim along an humridam. Humridam si haladak kethekdamlong lake adim hum pamurim sangsi pangramsu ason thekdamlong. Lasi pader dipin pen contractor, SO, engineer atum kepatang daprangji lapen te kepamesenji aphansi pachinipon. Jongsi patangte lipu tangte aron ateng pen chesong nangkokpo puta KATSSA hamphang asong atum pen ningje rinti. Irrigation pen, irrigation along achokamar atum, engineer, SO atum kelang pim, kelangdun pememe pen ajok labangso alangteng abangke a-ot adur pen le aron ateng kechokplang pen le ketengpon kali pusi thekronglo. Athe hidi ajo lang kele nangji, hidi ajo lang kedo pen alangtum kheti choklem nangji alam abangke. Non abangke ahidi along aphrang ke lang do, non ke alangsi krenghaklo. Kosonsi krenghak ma lo putangte alang alur abangsi harnuk ronglo, ahidi abangke akurat chibatkoklo. Lapuson lo putangte rat aphan amen ke-en pen tangka kechopanglimji avarsai tong keklem ma, mante rat aphan akerap kepijir binong tong government pen nangkele labangso tangka maha keklem-i ma. Laso alam abangke council kechari atum aphan lapen irrigation along engineer, SO atum aphan karju meme alam kethedung kedokok adim abang lahenlo. Lasi a-canal lang ladak tengsi lang apirthe along lang kele nangji adim abangke lapu pen ladak kecheng adim pen canal vanlo, ladak kejut adim abang nangthuplotlo. Lapulo tangte labangso canal keklem abangke kopi aphanlo pulo tang dak ketengji si alam avedetlo, anije lang pali peme sita choklo. Non ke ladak athak tenglo, dak pen ha ladak keteng kejut alongsi a-canal abangke daksi nangthuthuplo. Lapulo tangte labangso along abangke keklem chokchepik lapen rat atum thotpaksi alanglitum aphan ingsai nangji, komat SO ma, komat engineer ma, lapen komat contractor ma pusi lake pangthek nangji akenangsot dokok. Kopi ma engineering atum pen keklem nangji longle a-level hidi koso level si do ma, laso level ateng klemklesi non ke ahidi abangsi athak doronglo, irrigation la a-canal amokha abangsi aber lutronglo. Lasi kosonsi hidi along mane kenangsot alang kele ma labang nelitum dak nangle pen kelang pen nelitum manghu haklo. Karbi Cultural Society thihek pen KCS Diphu Manja Zone atum pen patirpisi pini KPH Taralangso along Longmirjeng atatai along nini apharman Karbi Lun Barim aseke kipi mate workshop ajaimek deng. Jaimek ateng pen adap porphai kre-isi apor pen KCS maiphu Manja Zone amaiphu Dilip Terang arideng pensi lama ingthurpon. Aphi mei hini bangso amei along KCS maiphu Chandra Sing Kro aluhi aman pen chetongdun. Anparta Karbi Hirjir Lun Barim tokbang Jorsing Bey, instructor Pratap Engleng, Kaban Rongpharpi atum pen chenglok jutang kachinghon lapen te seke kipidunji ariso ejang atum chetongdun. KCS amaiphu Chandra Sing Kro arideng pensi nini apharman workshop asai ingpudunsi Lun Barim aseke kipi ajaimek chenglo. Bangso along Karbi jutang alun barim atomo kangcholim, lasi bangso kaprek ajutang masap ta pangbar dam un-e. Lasi seke kipi asai along non ako ke isi theory si thanchot. Diphu Manja Zone angkang thetan ma nangkelele atum ta dolang, non het birta longlo, vangbomlo pusi pu sami. Non an abang ke bang 70 an abangsi ame nangchethap pon longchot na. Ni ko-an aphanlo laso seke kipi ke? Nelitum nithom nini aphan pini pen chengponpo, munungve jupangthang lapen penap adap pen ho arni angsam an. Nini aphan, arni abang nini lapen iju aphan si labang.